Suahlannak a tumpi 27. Biakṭheng. Biakṭheng cu lawithing in nan don pei ih a saulam le a kaulam a can awmi a si pei. Pi 7 le hrek a saumi le a kaumi, pi 4 le hrek a sangmi a si pei. A kil li ah thingzum pali nan bun pei ih a biakṭheng thawn an pek aw thluh ding. A zate in dar in nan tuam pei. Biakṭheng ih sariak le vutcam laknak ah cawhlek kheng, thil awknak le beel pawl nan tuah pei ih biakṭheng thilri cu a zate in dar in nan tuah pei. Cule biakṭheng hrang thotho ah dar in sur nan tuah pei. Cuih dar sur kil li ah dar kulh pali nan thlai pei ih biakṭheng a sang hnak ih hrek tiang a thlennak dingah dar kulh cu biakṭheng ih zim hnuai ah nan thlai pei. Biakṭheng hrangah lawithing in zawifung pawl nan tuah pei ih dar in nan tuam pei. Biakṭheng nan zawn tikah biakṭheng sir ih a um darkual ah zawifung pawl cu nan hrolh ṭheu pei. Biakṭheng cu a sungah thingpheng in a kua nan tuah pei. Tlangpar ih ka lo hmuhmi inn ruang vekin nan tuah thluh pei. Puanthlam kulhnak. Hi ka umnak puanthlam hrangah tualrawn nan tuah pei. Thlanglam kap ah kaih 50 sau puanṭha mankhung ih phiarmi puanzar nan tuah pei. A cuih puanzar cu dar tawdam a neihmi dar ṭhuam ṭhuam 20 ah nan thlai pei ih a cuih ṭhuam pawl ih parah a banhnak le ngun ih tuammi a tlangkhuam pawl an um pei. Cuvek thotho in saklam kap ih puanzar cu kaih 50 saumi a si pei ih dar tawdam a neihmi dar ṭhuam ṭhuam 20 ah nan thlai pei. A cuih ṭhuam pawl ih parah a banhnak le ngun ih tuahmi a tlangkham pawl an um pei. Nitlaknak lam a kaulam kulhnak dingah cun kaih 25 a saumi puanzar in ṭhuam 10 le tawdam 10 thawn nan tuah pei. Nisuahnak lam sangka a umnak lam ih a kulhnak cu kaih 25 a kau pei. A lutnak ihsin khatlam kap ih puanzar cu kaih 7 le a hrek a kaumi ṭhuam pathum le a tawdam pathum nan tuah pei. Cule a dang khatlam kap ih zarmi puanzar khal kaih 7 le a hrek kaumi ṭhuam pathum le a tawdam pathum in a si ve pei. A lutnak sangka puanzar cu mepian, a sen le a sendup, tuuhmul le coihcin mawi puan mankhung kaih 10 sau in nan tuah pei. Cuih puanzar cu tawdam pali ihsin a dingmi ṭhuam pali parah nan thlai pei. A kulhnak hrangih ṭhuam hmuahhmuah cu ngun ih tuahmi ṭhuamtlang in a peh thluh pei ih ṭhuamtlang banhnak pawl cu ngun ih tuahmi an si pei. Ṭhuam tawdam pawl cu dar ih tuahmi an si pei. Hi kulhnak cu kaih 50 sau, kaih 25 kau le kaih 2 le hrek sang a si pei. Puanzar pawl cu patphir ih tahmi puan mankhung an si pei. Ṭhuam tawdam pawl cu dar ih tuahmi an si pei. Pathian umnak puanthlam sungih hmangmi thilri hmuahhmuah ziangih hmang an si khalle, puanthlam le a khuhnak ih thil banhnak hmuahhmuah tiangin dar in tuahmi an si thluh pei. Israel mi pawl kha an olive hriak ṭha bik rak keng dingin thu pe awla, cule mei-inn cu cat loin a vang ringring thei ding. Pathian in a minung pawl a tonnak puanthlam sung thukam kuang a run retnak hmaizawng ih puanzar lenglam ah a cuih mei-inn cu Aaron le a fapa pawl in an ret pei. Cutawkah Bawipa ih hmaika ah zanlam ihsin zinglam tiang mei-inn cu an vangter pei. Hi thupekmi cu Israel mi pawl le an tesinfa pawl in a kumkhua in an thlun dingmi a si. Suahlannak a tumpi 27.